Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Walhamdulillah min kulli hal wa a'udzu billahi halin nar. Allahumma fakina fi din nikmatan wa ta'awil. Allahumma 'allimna minhu ma jahiltu wa dzakirna minhu ma nasitu wa 'allimna fasihatan fil lisan wa baghalati fil kalam. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin wa ilmul ulama'il amilin wal musannifil mukhlisin lahuddin wa ilmul ulama'il mufassirin wal muhaddisin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan thayyibah. Allahumma zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah dina ieu wengi urang tepang satos ngalaksanakeun salat maghrib berjamaah oge dilajengkeun kana ta'lim. Mudah-mudahan kegiatan ieu jeung janten wasilah dongkapna seueur barokah. Sanes kanggo urang hungkul nu hadir, tapi mudah-mudahan ieu lemur, ieu kampung, ieu daerah jeung dikucurkeun ku rahmat barokat ya Allah, ditebikeun dina berbagai keburukan. Oke, alhamdulillah dina ieu waktu simkuring tiasa ngahadiran, mudah-mudahan sadayana dipasihan sehat wal afiat. Oke, insyaallah panginten kanggo materi dina wengi ayeuna simkuring bade nyampaikeun surat Al-A'raf ayat 156 dugi ka 158. Mudah-mudahan ayat ieu masihan pengetahuan ka urang nu berhubungan sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, bertepatan sareng sasih Rabiul Awal, di mana ieu sasih dipilih ku Allah 15 abad kapengker baginda Rasul Muhammad lahir. Sehingga alhamdulillah di negara urang kumargi mayoritasna umat Islam rasa cinta ka Kanjeng Nabi luar biasa hebatna orang Indonesia, sehingga selain ti sadidinten sholawat pangaosan, tapi oge sok aya momentum ayeuna kegiatan anu sok dilaksanakeun nyaeta judulna teh memperingati kelahiran Kanjeng Nabi. Insyaallah panginten di dieu oge bade dilaksanakeun dinten Sabtu malam Minggu. Mudah-mudahan sadayana sehat walafiat. Bapak Ibu rahimakumullah, di surat Al-A'raf ayat 156, 57, 58 kuningakeun Allah ka urang dina perihal Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ayat 156, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, aya hubunganana sareng Nabi Musa ketika anjeunna membawa kaum Bani Israil di tanah Mesir menuju ke Sam, upami ayeuna mah salah satu daerah Sam teh Palestina. Tapi saresna mah Sam teh luas, tos dibagi hampir 5 genep negara. Di perjalanan Nabi Musa dipanggil oleh Allah kanggo ayeuna bertirakat mun bahasa orang mah nyaeta di Gunung Tursina selama 30 hari plus 10 jadi 40 hari. Sehingga kaum Bani Israil anu neme dicanak di Mesir itu dititipkeun ka Nabi Harun. Akhirnya Nabi Musa selama 40 hari beliau di Gunung Tursina, sehingga anjeunna kengeng kitab Toret. Akan tetapi begitu anjeunna turun di gunung, ternyata kaumna tos nyieun hiji kalakuan anu membuat Nabi Musa marah.
Apa kelakuan kaum itu? Ternyata atas dorongan salah satu di antara tokoh Nunamina Musa Samiri memprovokasi kaum Nabi Musa anu nemek di Canak ke Mesir untuk membuat patung berhala. Sampai di masa Nabi Musa nuju di Tirakat di Gunung Tursina, mereka menyembah berhala. Apa sena usad ayah Nabi Harun? Ternyata Nabi Harun yang melarang itu tidak didengar. Kenapa? Karena Nabi Harun tidak sewibawa Nabi Musa, Pak. Jadi kaum Nabi Musa itu sangat takut ke Nabi Musa. Tapi bedan ku Nabi Harun gitu. Nabi Harun mah lembut. Nabi Musa mah gagah gitu. Sehingga itu kaumnya tidak ada rasa takut ke Nabi Harun. Sehingga ketika ayah Nabi Musa atas ajakan Musa Samiri, malahan kaumnya melakukan penyembahan berhala. Begitu Nabi Musa turun, ternyata kaumnya menyimpang tina ajakan Nabi Musa. Sampailah ada peristiwa gempa yang membuat gempa itu menjadi hal yang oleh Nabi Musa menjadi kekhawatiran. Sampai Nabi Musa ngadoa gitu. Di antara doanya, ya Allah, kalaulah kesalahan umatku lalu engkau binasakan, kenapa tidak sejak dulu binasakan saja? Artinya Nabi Musa nyuhungkan ke Allah untuk tidak dibinasakan karena eta gempa. Sehingga Allah berhentikan gempa sehingga anu ariman ka Nabi Musa diselamatkan, akan tetapi anu ikut-ikutan ka Musa Samiri itu dihancurkan. Sehingga akhirnya selesai peristiwa itu, maka akhirnya Nabi Musa memilih 70 orang yang dianggap akan menjadi ayeuna umat nu setia. Saraya anjeunna nyuhungkeun ke Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan ampunan dan rahmatnya, dan Nabi Musa berharap ampunan Allah itulah sebaik-baik ampunan. Sampai Nabi Musa di ayat 156, waktub lana fiha di dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, tetapkan bagi kami di dunia dengan kebaikan dan juga tetapkan untuk kami di akhirat dengan kebaikan. Inna hudna ilaika, sesungguhnya kami hanya akan mengikuti petunjuk Engkau ya Allah. Nah, ini satu harapan Nabi Musa membawa kaumnya untuk mendapatkan kebaikan di dunia dan di akhirat. Tapi Allah Subhanahu wa taala memberi jawaban, qala azabi usibu bihi man asya. Wahai Musa, siksaku akan menimpa siksa tersebut kepada siapapun yang aku kehendaki. Artinya hak prerogatif Allah untuk mengadab siapapun yang dikehendaki itu tidak bisa dilarang oleh siapapun. Artinya apa? Bahwa keberlakuan adab bagi orang yang Allah kehendaki diadab itu tetiasa Pak dinaon. Pun bahasa simburing betul bisa dinego. Kalau Allah maha berkehendak untuk mengadab seseorang. Seperti di surat Al-Baqarah kan, ayyaghfiru lima yasha wa yu'adzibu mayasa. Kalau Allah mau mengampuni kepada siapapun yang dikehendaki pasti diampuni. Tapi kalau Allah hendak mengadab seseorang atau seseorang yang dikehendaki, maka orang tersebut tetap akan diampuni. Artinya apa? Allah ngagaduhan dua sifat. Punya hak mengadab, tapi gaduh hak oge naon? Mengampuni. Artinya bahwa Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan tetap ngagaduhan hak prerogatif sebagai Tuhan. Akan tetapi Allah jawab lagi, wa rahmati wasiat kullu syai'. Akan tetapi kasih sayangku jauh lebih luas dari apapun. Maksud ayat ini apa?
ternyata rahmat Allah jauh lebih luas daripada membentuk Allah untuk mengadab orang. Maksudnya bahwa siapapun orang yang berdosa tetap harus mempunyai harapan besar untuk dapat rahmat Allah. Nah, maka kalau orang, Bu, Pak, pasti manusia berbuat dosa. Setiap dosa konsekuensinya adab kan? Akan tetapi rahmat Allah jauh lebih luas daripada dosa seorang hamba. Artinya ke orang nu berdosa jangan kecil hati. Buncek kolot mah tong leutik hate. Tetap da Allah mah Ghafurur Rahim, yang maha pengampun lagi maha penyayang. Bahkan kanggo urang mah umat Kanjeng Nabi Muhammad jauh lebih bersyukur, Pak. Sebab cara tobat umat Nabi Muhammad itu lebih mudah daripada umat Nabi Musa. Sebab tobatnya umat Nabi Musa ketika berbuat dosa besar, itu tobatnya baru diterima kalau bunuh diri, Pak. Coba kalau itu diberlakukan ke orang berat. Kita tobat, kita eureun wae sok kararese urang mah gitu. Komo deui lamun tobatna titah naon? Bunuh diri. Pasti umat Rasulullah keberatan. Dan itu syariat Nabi Musa kepada umatnya yang Allah berikan. Maka berat tuh, Pak. Akan tetapi tadi rahmat Allah tetap meliputi dari segala dosa hamba-hambanya. Bahkan umat Rasulullah mas sebanyak apapun dosa, Pak, asal dia bertobat dan kembali beriman dan mau berbuat amal soleh, malahan oleh Allah dosa selama dia lakukan akan digantikan menjadi pahala kebaikan. Itu disebut di surat Al-Furqan, Pak. Musyrik itu kan dosa besar. Membunuh, zina dosa besar. Apakah akan diampuni? Allah Maha Pengampun. Selama dia mau bertobat alias berhenti dari kemusyrikan, kembali kepada iman, berhenti dari membunuh, berhenti dari zina, lalu dia berbuat amal soleh, maka Allah ganti semua keburukan masa lalunya menjadi pahala. Itu berlaku kepada siapa? Umat Rasul. Maka umat Rasul itu umat yang paling disayang Allah, gitu, Pak. Maka Nabi Musa itu ada rasa iri, Pak, dengan syariat yang Allah ajarkan kepada umat Nabi Muhammad. Kok Ustaz Nabi Musa tahu gitu? Nabi Musa tahu karena dikasih tahu di kitab Taurat tentang umat Nabi Muhammad yang jauh lebih Allah sayangi daripada umat Nabi Musa. Di antaranya syariat ibadahnya lebih ringan daripada umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa dulu kalau ayah wadah, Pak, Bu, kekenaan najis mughalladhah itu tidak lagi bisa dipakai, langsung dibuang. Tapi syariat umat Nabi Muhammad apabila ada barang, kainnya, wadah, kena najis mughalladhah cukup dibasuh 7 kali, yang 1 kali pakai naon? Tanah. Nah, ini satu di antara rahmat Allah kepada umat Nabi Muhammad. Bahkan umat Nabi Musa kalau ibadah, Pak, itu bisa diterima apabila di tempat yang Allah tetapkan. Kalau di luar tempat itu, sehebat apapun ibadahnya nggak diterima. Tapi umat Nabi Muhammad, Allah jadikan bumi bagi umat Nabi Muhammad masjid. Maka umat Nabi Muhammad mah bade netepan di mana wae dibolehkan teu ku Allah. Boleh. Sok sanaos aya tempat anu khusus masjid. Bapak keur ka gunung, masjid eueuh, boleh gak Bapak sholat di gunung? Boleh, itu berlaku ke umat Nabi Muhammad. Umat Nabi sebelum Nabi Muhammad mah kudu khusus, Pak. Ibadahnya tiasa di mana wae. Aya satu rahmat dari Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Musa satu di antara nabi nu hoyong jadi umat Nabi Muhammad. Itu padahal sekelas Nabi Musa itu Nabi kalamullah anu tiasa bercakap-cakap dengan Allah. Hoyong jadi umat saha?
Cing ari urang pernah tuh nyuhungkeun ke Allah hayang jadi umat Nabi Muhammad. Dan tuh, tapi geus jadi umat Nabi Muhammad. Maka kudu bersyukur, Pak. Kudu bahagia. Maka saur Allah, wa rahmati wasi'at kulli syai'. Rahmatku jauh lebih luas dari apapun. Dari apapun. Maka apapun yang terjadi, urang manda umat Nabi Muhammad tong leutik hate. Artinya Allah sangat sayang kepada umat Nabi Muhammad. Kan cuman panginten urang janten umat Nabi Muhammad hiji urang kudu berbahagia dijadikan umat Nabi Muhammad. Yang kedua ada tanggung jawab. Sebagai umat Nabi Muhammad, saur Allah kum khairu ummah. Jadilah kalian umat yang terbaik. Nah, bagaimana mengukur umat Nabi Muhammad terbaik? Yaitu ta'muruna bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Jadi Allah miwarang ka umat Nabi Muhammad harus menjadi umat yang terbaik. Di antaranya yang suka mengajak kebaikan, mencegah kemungkaran. Ini berlaku kanggo urang sadayana umat Nabi Muhammad. Jadi tugas eta teh sanes tugas ustaz dan ulama, tapi sadayana umat kalau ingin disebut umat yang nah, maka orang entong berpikir kudu jadi ustaz sadayana, Pak. Tapi dalam artian kudu pinter ngaji henteu, Pak. Tinggal orang fungsikan sesuai jeung kemampuan masing. Nyamun ibu meran di rumah ya di rumah ngajak budak sholat. Ibu tiasa tuh miwarang budak sholat. Tiasa tuh miwarang budak ngaji. Hari eta nita saya tuh tak eta fungsikeun we. Atau orang suami, Pak, ngajak ke istri, ke budak. Itu kapasitas eta tetap lakukeun. Artinya ngajak kana alus, nyegah kana mungkar gitu. Sepertos Nabi anu memang ditugaskan intinya itu. Bahkan saur Allah fasa'aktubuha. Baik, saya akan tetapkan rahmat itu lilladina yattaqun hanya untuk orang yang bertakwa. Artinya apa? Siapapun orang yang ingin dapat rahmat Allah, maka syarat utamanya harus jadi orang takwa, Pak. Gak bisa. Dalam artian keberlakuan rahmat Allah yang dimohon oleh Nabi Musa untuk kebaikan dunia dan akhirat hanya diperuntukkan orang yang bertakwa. Jadi kumaha usah namun teu takwa, ya panginten harapan hoyong baik di dunia di akhirat jangan terlalu berharap. Sabab hoyong kengeng ti Allah baik di dunia akhirat teh geuningan aya syarat. Lilladzina yattaqun, bagi orang yang bertakwa. Satu, wa yu'tuna zakat. Yang kedua, bagi orang yang mau menunaikan zakat. Walladzina hum biayatina yu'minun. Dan ketiga, orang yang di mana orang tersebut biayatina terhadap ayat kami yu'minuna, mau beriman. Iya ayat Ibu menceritakan kepada kaum Bani Israel yang mereka mempunyai kepercayaan sangat tinggi bahwa kaum Yahudi adalah kaum pilihan Allah yang mempunyai hak ke surga. Akan tetapi ku Allah dibantah. Baik kalian punya kepedean kaum yang dianggap yang paling dimuliakan. Akan tetapi ukuran kemuliaan bukan prasangka, tapi kemuliaan telah Allah tetapkan dengan ukuran ketakwaan. Maka di surat An-Nusanes kan, inna akramakum indallahi, sesungguhnya kemuliaan seseorang itu diukur dengan apanya? Ketakwaannya. Dan ini berlaku untuk siapa? Untuk siapapun manusia. Maka kanggo urang kudu ayeuna bersyukur Pak Ibu. Kenapa? Karena
Rasulullah Muhammad memberikan sebuah ayeuna syariat yang insya Allah kanggo orang tidak terlalu berat, Pak. Tidak seperti kaum-kaum sebelumnya. Maka digambarkan oleh Allah di surat Al-A'raf ayat 157. Siapa orang yang percaya kepada ayat-ayat kami di sini? Alladzina yattabi'ur rasul, yaitu orang yang mengikuti Rasul. Jadi yang dimaksud orang yang percaya kepada ayat kami itu yaitu orang yang mengikuti Rasul. Nah, ini ayat sebetulnya Allah ngajak ke orang Yahudi Nasrani, Pak. Yang mereka sebetulnya telah diberi pengetahuan di dalam kitab-kitab sebelum Al-Quran, Taurat, Zabur, Injil, tentang keberadaan Nabi akhir zaman. Bahkan sangat detail dijelaskan dalam kitab tersebut. Akan tetapi fakta sejarah mereka masih banyak yang tidak mau menerima Muhammad sebagai Rasul. Sehingga mereka yang mempunyai kepedean, merasa umat yang terbaik, mangga engkau akui umat terbaik dengan nabi-nabi yang engkau puja-puja. Tapi persoalannya Anda iman gak ke nabi ini? Kan ini persoalannya, Pak. Orang Yahudi, orang Nasrani beragama iya, percaya kepada Tuhan iya, percaya kepada nabi-nabi iya. Tapi pertanyaannya, mau gak percaya kepada Nabi Muhammad? Kan ini persoalannya. Maka Allah ditegaskan di ayat ini, oke, kalian ingin ketetapan di dunia baik akhirat baik dengan satu syarat, engkau bertakwa. Di antara ketakwaan bagi kalian, hei para ahlul kitab, mau nggak engkau mengikuti Rasul? Maka kata Allah, siapa dia? Alladzina yattabi'ur rasul, yaitu orang yang mau mengikuti Rasul. Rasul yang mana? An-nabiyal ummi, yaitu nabi yang ummi. Ummi di sini mananya apa, Ustadz? Sahur para ahli sejarah, ahli kalam, bahwa ummi mempunyai mana bahwa nabi ini tidak bisa baca dan tidak bisa tulis. Jadi Nabi Muhammad mah ibu tetiasa maca, tetiasa naon. Atuh kitu mah Ustad bodoh, kade ulah nuduh bodoh kan Nabi mah. Karena aya anu wajib, aya sifat nu wajib bisa diparana. Coba sabaraha ibu nu sifat wajib di Nabi. Setidaknya ada 4 kan? Di antara nu 4 patona alias Nah, matak jangan dianggap bahwa Nabi itu bisa nulis jadi biasa maca bahwa bodoh. Tapi ada rahasia di balik Nabi Muhammad tetiasa nyerat tetiasa maca karena beliau akan dipilih menjadi Rasul yang akan mendapatkan wahyu agar betul-betul wahyu ini dari Allah, maka Nabi ini ku Allah sengaja tidak diberi kemampuan untuk bisa nulis dan baca. Supaya Rasulullah supados engke jalmin teu nuduh, imah jijeunan Muhammad we. Dan demi Muhammadna S3 bisa ngarang naon buku. Itu maksudnya. Jadi maksud Nabi Ummi tetiasa nyerat maca teh Allah mensterilkan Nabi ini karena nanti di usia 40 tahun agar betul-betul beliau menyampaikan wahyu bukan dari hasil pikiran dan ilmunya dia. Itu satu di antara rahasia oleh Allah Nabi Muhammad terbiasakan nyerat jeung maca. Tapi ada mana lain bahwa Ummi ini, Nabi ini mempunyai sifat keibuan. Ummi itu ibu. Artinya seorang ibu umumnya Pak lebih mengorbankan dirinya demi dan itu berlaku di seorang ibu. Sok ibu mah. Lamun ibu keur bade tuang budak morocot, kira-kira nuikeun tuang atau ngurus budak? Itu ibu. Artinya seorang sifat ibu itu lebih mementingkan anaknya. Bahkan sampai mau mengorbankan diri ini demi anak. Maka Nabi ini, Nabi yang luar biasa, ibu lebih mementingkan umatnya daripada dirinya. Maka sering ku Allah diingatkan Nabi Muhammad, ya Muhammad jangan engkau
ayeuna membunuh diri kalian karena ucapan-ucapan orang-orang kafir gitu. Maksud bunuh diri itu sanes arti Nabi Muhammad pada bunuh diri, Pak. Artinya Nabi Muhammad sampai tidak tidur, tidak makan, hanya yang dipikirkan bagaimana menyelamatkan umat. Artinya Nabi Muhammad mengorbankan waktu, pikiran, bahkan harta hanya berpikir bagaimana umatnya beriman dan umatnya taat kepada Allah dan umatnya selamat. Nah, seperti seorang ibu kan? Berasta ibu? Nah, beda aja orang Pak, orang kumaha indung nawe. Sok budak can naon, can balik. Anu lebih hariwang bapana indungna. Oh, indungna lu hariwang. Cek bapana mah kembaya atuh lalaki cenah. Tapi ari cek indungna kitu teh. Henteu indungna mah. Itulah sifat ibu teh memang luar biasa. Nah, Nabi ini memiliki sifat keibuan. Sifat anu di mana beliau akan selalu nangis, selalu akan berpikir bagaimana umatnya selamat. Bahkan diceritakan ketika badai pupus wae, Nabi Muhammad ketika ayeuna nu diucapkeun naon coba badai maut. Ummati, ummati, ummati. Sampai ayeuna Allah Jibril kenapa kekasihku hanya manggil ummati, ummati. Akhirnya Jibril dongkap ke Allah. Jibril, tanyakanlah ke Allah. Aku siap meninggal. Tapi pertanyaannya, umat kuring kumaha? Akhirnya Jibril kan ke Allah, ya Allah, Rasul naroskeun, hari umat siap maut, dan hari umat kumaha? Saur Allah, Jibril sampaikan, aku jamin umatnya selamat. Dah bilang gitu. Akhirnya tos kadang gitu mah, namanya Nabi Muhammad, Israel, suatu. Tapi begitu Nabi Muhammad merasakan sakitnya, dicabut nyawa, apa masih berpikir, ya Allah ini sakit, berikanlah semuanya kepadaku. Tapi jangan kepada umatku. Coba eta masih kena eker ngarasakeun sakit dicabut nyawa, masih kena naon coba. Cing, kira-kira aya di urang Pak gitu. Ibu pernah tuh salaki hiji peuting ngaguku kecerik ditanya ku ibu, bapakku naon beceurik ngaguguk. Ngadoa ka Allah sok sieun bapak jeung maraneh ka neraka. Pernah teu Pak urang gitu? Da santeunya urang mah hare-hare we. Padahal Allah terus mengingat ku angkusakum alikun. Kalian jaga diri kalian jeung ahli kalian, keluar kalian dari api neraka. Terus urang siga Rasulullah teh nangis. Mikirkeun umatna sok sieun ka neraka kumaha ieu carana gitu. Da santeunya Pak urang Pak. Tong maka mikiran batur, mikiran ini ge asa teu pati ceurik teuing. Ajeun urang mah ceurik teh naon? Dume dicarekan ku tatangga. Padahal Nabi Muhammad biasa tuh ibu dibenci tetangga. Biasa Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad apa yang dikhawatirkan? Tetap tentang umat. Nah ini Nabi itu disebut ummi. Maka saur Allah, yajidunahu maktuban indahum fit Taurat wa Injil. Yang dimana Nabi yang ummi ini kalian dapati tertulis dalam kitab dari sisi kalian baik di Taurat dan Injil. Maka sebetulnya ibu yang harus lebih dulu mengimani Nabi Muhammad mereka. Bahkan Sayyidah Khadijah, beliau udah tahu bahwa suaminya itu Nabi. Padahal Nabi Muhammad mah can tahu. Kenapa Siti Khadijah tahu? Karena Siti Khadijah gaduh paman yang menjadi pendeta. Beliau dapat informasi dalam kitab Taurat Jaburnya, ternyata ciri-cirinya itu begitu detail. Ternyata ada di Muhammad. Itulah yang membuat Siti Khadijah berusaha untuk jadi istrinya. Dan di usia 40 tahun dia akan diangkat jadi Rasul. Dan kemudian setelah jadi Rasul dia akan diusir oleh kaumnya. Itu Siti Khadijah lebih dulu tahu daripada Nabi Muhammad Pak. Bahkan di usia badai menjelang 40 tahun, Siti Khadijah, kok kenapa ini suamiku yang jadi nabi akan jadi rasul, kenapa ciri-cirinya jadi rasul can dongkap-dongkap? Tapi itu dirahasiakan di hatinya. Sampailah beliau tahu Nabi Muhammad diangkat rasul ketika beliau sering nyepikan diri ke Gua Hira.
Bahkan begitu Nabi Muhammad datang wahyu, Siti Khadijah dia tenang saja. Kenapa? Karena dia bahagia betul bahwa suami ini adalah Rasul. Maka Siti Khadijah yang pertama mengimani Nabi Muhammad sebagai Rasul. Itu peristiwanya ketika pulang dari Gua Hira. Kedatangan ayana Jibril kan. Tapi saur dina kitab Taurat namanya Namus. Malaikat Namus. Tapi kan sampai Siti Khadijah yang ya Rasulullah, engkau jangan khawatir, kan soak Pak gitu. Engkau tuh orang baik, engkau orang jujur, sambil diselimuti kan. Tapi nanti kalau ada yang menemuimu seperti yang engkau bertemu di Gua Hira, aku kasih tahu. Itu Siti Khadijah dijelaskan. Begitu dongkap ke bumi, pada turun surat Al-Muzammil Pak. Al-Mudasir, ya ayuhal muda, wahai yang berselimut. Karena uwih ti Gua Hira itu tak soak. Langsung diselimuti siapa? Sama ayana Siti Khadijah. Jibril datang deui, bari nyampaikan ayat, ya ayuhal mudasir, pangdir gitu. Tah, itu Nabi Muhammad kan tadi di lamun datang nu basah di guha, bejaan kuring ya Rasulullah. Begitu dongkap, apakah itu malaikat atau setan? Itu cerdas Siti Khadijah, Ibu. Begitu dongkap Jibril nyampaikan ayat itu, Rasulullah kasih tahu ayat gitu. Kan ada Siti Khadijah mah teninggal kan? Gitu. Siti Khadijah naon Ibu? Ngangkatkeun ayeuna kaena supaya ieu bitisna katinggal. Begitu katinggal, Jibril kan alimeun ningali orat, kabur Jibril. Ya Muhammad, kemana? Menghilang. Oh, ini pasti malaikat. Kenapa? Karena malaikat mah alimeun ninggal naon? Orat gitu. Tapi lamun iblis resepeun. Maka itu itu cerdasnya saha? Siti Khadijah. Berarti yakin yang datang ini bukan iblis tapi saha? Mana buktina? Tadi ditemongkeun bitis naon? Kabur. Lamun iblis atau bahkan tuluikeun gitu kan, iblis berbeda. Itu kecerdasan Siti Khadijah. Maka akhirnya Siti Khadijah yakin bahwa ini Nabi adalah Rasul. Maka 3 orang pertama yang beriman. Siapa? 1 Siti Khadijah, kedua Sayyidina Ali ketika usia masih muda. Yang ketiga anak angkat, yaitu Zaid bin Haris. Beliau yang 3 orang ini yang pertama meyakini bahwa Nabi Muhammad sebagai Rasul. Maka ini kata Allah udah tertulis di kitab Taurat dan berarti sebetulnya mereka alasan naon teu narima Muhammad. Ong dina kitab Taurat Injil tos dijelaskan. Bahkan kemarin itu heboh Ibu di India, ditemukan kitab manuskrip tertua yang dijadikan keyakinan orang-orang Buddha. Ternyata dalam kitab itu tertulis Muhammad, Bu. Sehingga sekarang di India rame-rame masuk Islam, Pak. Kan gitu. Artinya betul-betul Nabi ieu tos dijadikan ketetapan oleh Allah, bahkan diberi pengetahuan bukan hanya kita, lain urang wae nu zaman ayeuna, tapi sejak orang-orang sebelum Nabi Muhammad lahir gitu. Bahkan Abu Lahab yang kemudian membenci Nabi Muhammad. Pertanyaannya, Abu Lahab itu sebelumnya membenci atau menyukai Nabi Muhammad? Abu Lahab itu paman kan? Karena beliau itu rakana Abdullah putra Abdul Muthalib. Bahkan Abu Lahab ketika Nabi Muhammad lahir, itu senangnya luar biasa. Sampai-sampai hamba sahaya yang kasih berita, itu dimerdekakan. Gara-gara masian beja keponakan atau naon? Lahir. Maka Abu Lahab di antara orang yang tidak beriman kepada ayeuna Allah dan Nabi Muhammad dan tidak mengikuti ajarannya, sehingga beliau tetap kafir. Yang disebut di surat Al-Lahab kan? Tapi tetap Allah menghargai Abu Lahab
Karena dia pernah merasa bahagia atas kelahiran Syaha Kanjeng Nabi, sehingga setiap hari Senin Abu Lahab kengeng keringanan naon. Siksa kubur, Pak. Nah, karena anjeunna pernah naon? Bunga lahirna Kanjeng Nabi. Tuh manya urang manya tuh bunga, Abu Lahab naon? Bunga, saking ku bungahna hamba sahaya dimerdekakeun padahal mahal. Nah, itu di antara sejarah. Nah, maka di ayat ini siapa Nabi ini untuk apa? Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Nabi ini disuruh untuk mengajak kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Wa yuhillu lahumut thayyib wa yuharrimu 'alaihimul khaba'is, yang menghalalkan bagi kalian sesuatu yang baik-baik, yang mengharamkan bagi kalian sesuatu yang buruk bagi kalian. Wa yadau anhum israhum wal aglal, dan Nabi ini yang mengangkat sesuatu yang beban bagi kalian, yang membelenggu kalian. Maksudnya naon? Merubah syariat anu begitu berat menjadi ringan. Coba dulu wanita, Pak, kalau ditinggal mati ayahnya dan suaminya, itu tidak dapat harta. Bapana beunghar, itu sadayana ibu harta turuna ka anak lalaki kabeh. Lamun teu boga anak lalaki kun awe hungkul dicana ku keluarga lalaki kabeh. Artina naon? Istrina jeung anak perempuan tidak mendapatkan harta waris sebelum datang Coba ibu kira-kira lamun eta teu dirubah ku syariat Kanjeng Nabi, ibu narima moal? Wah narima, Pak. Nah sana, kan bapak abdi sarua, salaki abdi. Ayeuna wae Pak dibere 2 kali lipat oge sararama keneh. Padahal masih keneh dinaon. Komo lamun teu dinaon. Wah ambak pisan. Kan laki perempuan makan 2 bagian. Laki-laki, banu araramak, Pak. Komo lamun teu dinaon. Teu dibere pisan. Tuh itu barokah Kanjeng. Dulu, Pak, wanita hanya untuk kepuasan seks. Tidak didudukan sebagai manusia dimuliakan. Bahkan ketika haid, itu diusir dari rumah sampai haidnya selesai, Pak. Kira-kira ibu lamun itu diberlakukan, kira-kira ibu siap tuh? Nah, segala mah amak aduh. Tapi itulah barokah Kanjeng Nabi, wanita diangkat, wanita dimul. Sampai ada satu surat di Al-Quran yang namanya naon? Wanita Anisa. Ayat itu surat lalaki. Pak. Nah, itulah bukti bahwa Nabi Muhammad membawa risalah menjunjung tinggi martabat kaum wanita. Mantal ibu-ibu kudu tergila-gila ulah ku Kanjeng Nabi mah. Bae da salaki moal amak. Lamun ibu bogoh ke Kanjeng Nabi Muhammad, cinta ke Muhammad, insya Allah salaki ibu moal amak. Tapi lamun ibu bogoh kata tangga, cilaka eta mah ulah. Masalah eta. Ulah eta. Mang Nur ridho teh lamun pamajikan cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ridho tuh. Artinya naon? Bahwa ibu kaum wanita mestilah harus lebih mencintai Rasul daripada suami ibu. Kenapa? Ai suami ibu ngajamin teh mere sapaat. Teu, Pak. Ai Rasul menjamin. Rasulullah beliau gak meninggalkan tahajud. Bahkan tahajud Nabi Muhammad sampai bengkak kakinya. Nah bisa gitu Ustaz. Bengkak kumaha Pak, berdiri nah lila teuing. Nah hal bet lila. Itu Ibnu Abbas keur nuju pemuda nganjang ka imah Rasul malam hari ikut sholat malam. Pas harokaat saatos Fatihah maca Al-Baqarah. Suganteng geus Al-Baqarah teh bakal ruku. Alahan nambihan deui jeung surat Ali Imran kan 200 ayat. Dagoan heula sugan we Ali Imran mah naon? Ruku. Ari pek teh ditambahan deui surat An-Nisa. Sampai surat Al-Maidah. Itu 4 surat, hanya 1. Sampai itu Ibnu Abbas teu cios, Pak. Teu cios nuluykeun naon ngiring naon? Salat. Da teu kieu nang tunalami. Pertanyaan urang kabeh, ai Nabi Muhammad eta tahajudna keur saha? Keur saha, Pak?
Wa minal laili fatahajat bihi nafilatalak. Muhammad, sebagai malam engkau bersujud sebagai sholat tambahan selain wajib, nafilatalak. Untuk apa? Asa ayat asaka rabbuka maqama mahmuda. Semoga dengan itu engkau akan aku berikan makom terpuji. Makom terpuji itu mahmud, makom syafaat. Maka karena itulah Rasulullah tidak berhenti tahajud. Untuk apa coba? Untuk supaya anjeuna dipasihan naon? Makom syafaat, makom anu terpuji. Sing ari syafaatna keur saha? Keur umatna. Berarti Rasul Muhammad tahajudna keur saha? Keur urang. Ari urang anu naon? Maka mun urang teu cinta ka Kanjeng Nabi teh kacida, Pak. Maka mudah-mudahan urang resep ka masjid teh urang niatan cinta ka saha? Ka Rasul. Nah, ari ditinggal Kanjeng Nabi naon coba? Ngadidik umat di masjid, Pak. Masjid ke tempat anu ku Rasul ka Madinah pertama di naon? Didirikeun kanggo ngadidik saha? Umat. Mata urang ngurus masjid teh geus urang niatan Pak cinta ka saha? Ka Rasul. Ibu rajin ngaos teh hanya dasarnya cinta ka saha? Ka Rasul. Karena Rasul dikhawatirkan umatku, naon coba umatku Rasulullah di akhir zaman. Aku khawatir umatku terhadap Al-Quran ini mahzuro. Mereka abe, Pak. Maka lamun urang rajin baca Quran deh, Pak, niatan hoyong ngabungakeun saha? Rasul. Karena yang dikhawatirkan Rasulullah paur umatna ninggalkeun naon? Al-Quran. Kenapa Ustaz? Ari Nabi Muhammad dulu ngajak jelema bener, siga balener ku naon? Ku Al-Quran kan? Terus ayeuna urang dek balener, lamun teu make Quran dek kumaha ngukur benerna coba. Pecek teori-teori nu pinter, jelema relatif Pak eta mah. Tapi kebenaran Al-Quran pasti. Maka mudah-mudahan urang rajin ngaos teh salah satuna kanggo supaya Nabi Muhammad teu sedih. Nah, ketika umatnya masih mau belajar naon? Al-Quran, masih mau memelihara masjid gitu. Maka saur ayeuna Allah akhirna falladzina amanu bihi, maka orang-orang amanu yang beriman bihi kepada Nabi ini, wa azzaruhu, orang-orang yang memuliakan Nabi ini, wa nasarahu, dan orang-orang yang menolong Nabi ini, wattaba'un nurul ladzi unzila ma'ah, dan orang-orang yang mengikuti cahaya Al-Quran yang diturunkan bersama Nabi, ulaika humul muflihun, bagi mereka diberi kesuksesan, diberi kebahagiaan. Tuh ayat 4 Pak yang bahagia ke Allah. Hiji orang yang beriman ka saha? Ka Nabi. Nu kadua anu ngamuliakeun Nabi. Nu katilu anu nulungan Nabi. Nu kaopat nu nuturkeun kana cahaya Al-Qur'an anu diturunkeun bersama Nabi ini. Maka cek Allah eta jelma deuk dibere muflihun. Maka mudah-mudahan urangnya Pak hiji tos iman kan urang ka Nabi Pak. Alhamdulillah. Syukuri, itu jauh lebih baik daripada apa yang kalian kumpulkan. Pabima rahmatillah, pabifadli wabi rahmati, maka disebabkan karunia rahmatmu, falyaprahu, hendaklah kalian berbahagia. Bahkan bahagianya dengan karunia rahmat ini jauh lebih baik kata Allah daripada apa yang kalian kumpulkan. Apa yang dimaksud fadl dan rahmat? Adalah baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mudah-mudahan urang ngalangkungan ieu masjid Pak, pangaosan eueuh deui tiwati siji dasarna iman ka saha? Ka Kanjeng Nabi. Nu kadua urang bade ngamuliakeun saha? Kanjeng Nabi. Nu katilu urang bade nulungan agama Kanjeng Nabi. Urang mah entong siga Umar Abu Bakar Utsman, ieu we urang naon masjid dijadikeun naon? Tempat di mana urang bade nulungan agama Kanjeng Nabi. Nu terakhir cek Allah nu nuturkeun cahaya Al-Qur'an anu bersama Kanjeng Nabi. Maka ibu mun tiasa hatamkeun saminggu sakali mah. Tiasa teu Pak? Nah, teu naon. Bisa teu hatam?
Simkuringna bisa atuh 2 menit gak bisa hatam Pak. Kumaha carana? Baca we kulhu 3 kali. Sarua ejeung pahalana hatam Quran karena cek Rasul al-ikhlas teh sepertiga Al-Quran. Berarti lamun maca 3 kali berarti naon? Hatam. Ceng pinter atunya. Da umat Nabi mah kudu pinter. Jadi tos we ibu bade kulem baca kulhu 3 kali, baca al-falak anas kali. Lamun tiasa baca ujung surat at-taubah 2 ayat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur fa in tawalau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil adzim. Aya eta ulama nerangkeun cing saha jelema dina eta poe maca 2 ayat dina ujung surat at-taubah maka dipastikan poe eta jelema moal maot Pak. Matak lamun bapak mung maot pastikeun maca Pak. Isuk-isuk baca insyaallah poe eta moal naon? Maot. Matak lamun hayang paranjang umur tong poho unggal poe maca naon? 2 ayat eta. Eta teu diterangkeun leres Pak. Atawa aya Pak, jalmi nu biasa maca bade kulem ayat eta ku Allah sok dibere keutamaan pananganana Pak. Bisa nyageran. Matak sok ibu ngabeh teu ka rumah sakit. Bacakeun eta ceremen deuk eta teh. Mudah-mudahan tangan ibu di aya obat. Budak gering tinggal di naon? Diusap. Bacakeun ayatna eta tiup we. Lumayan duit ke rumah sakit, nyagi boga PPJS, mending entong. Gitu. Geus we budak ya Allah, ku ieu ayat pasikeun keutamaan imurang kali sebuhkeun. Baca we 2 ayat eta. Eta diantawis hal anu aya faedahna dina eta 2 ayat dina ujung surat at-taubah. Seueur fadilah nama. Kan simkuring mah ngawartoskeun eta we heula nya ngabe ibu henteu hamur teuing duit dibawa ke rumah sakit lamun budak naon gering cukup we nyanak cai bacakeun palak binas al-ikhlas bacakeun sholawat tambihan we eta tiupkeun menta we ka Allah disembuhkeun alhamdulillah budak simkuring mah teu ka rumah sakit lintara gering bo naha heueuh lebar duit mending dipake naon dipake tuangnya atawa dipake biaya sako entong dipake naon ubar. Maka mudah-mudahan sadayana sehat oge urang termasuk jalmi nu iman ka Kanjeng Nabi. Yuk urang muliakeun anjeunna sesuai jeung kamampuan urang tulungan agama Kanjeng Nabi, urang tuturkeun Al-Qur'an. Shadaqallahul adzim. Urang tutup ku doa. Naon doana teh? Subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.